Muy buenas tardes, un saludo al misionero Miguel Bermúdez Marín Mwiriwe y a todos los neza ministros, nkashoka mukwiza butumwa hermanos y Miguel hermanas Bermúdez Marine n'abakozi que están b'Imana bose bene conectados data a través n'abashiki del satélite bacu Amazonas y el bihuje natwe satélite kuri Utelsat satellite 8, Amazonas na satellite hoy, Utelsat 8 viernes 7 de uyu munsi ku noviembre gatanu de indwi este año z'ukwicumi na rimwe muno mwaka wa 2025. 2025. Tenemos como tema icigwa dufise identificando ni el fin ukumenya del tiempo. iherezo Este ry'ibihe. fue el estudio bíblico Izi zari inyigisho za que él predicó el Bibiliya 10 de julio ubutumwa del yigishije 2016 cumi z'ukwindwi en Ciudad 2016 Guatemala. muri El Ciudad viernes pasado Guatemala, estuvimos viendo la introducción mu que bihe fue el biheze viernes twarabonye 8 de intangamarara julio ariyo del yabaye ku 2016 gatanu y umunani hoy estaremos viendo 2016. el estudio uyu munsi bíblico naho del tuza domingo kumva con el inyigisho mismo za Bibiliya tema, zo kuw'Imana identificando zari el zitwa fin nk'uko nyene del tiempo. kumenya Para lo cual iherezo leemos ry'ibihe una nico porción gituma de la twosoma Escritura umugabane uri mu en vyanditswe el Evangelio mu butumwa bwiza según San Mateo, uko bwanditswe na Matayo capítulo mu gice 16, ca 16 verso 1 en adelante, murongo donde nos dice: wa mbere ukabandanya hatubwira vinieron ngo los fariseos abafarisayo n'abasadukayo baraza barondera ko abereka ikimenyetso kiva mu ijuru baramugeza. Nawe arabishura ati iyo bugorovye muravuga muti buca haba umuco kuko ijuru ryirasiye, mutwenzi muravuga muti hagira havurungane kuko ijuru ryirasiye kandi ryiraburaniwe. Murazi kugenzura ijuru uko risa, ariko ibimenyetso vy'iki gihe ntimuzi kubigenzura. Ab'iki gihe kibi c'ubumaka barondera ikimenyetso, kandi nta kimenyetso bazohabwa atari ikimenyetso ca Yona. Abasigaho arigira kumenya iherezo ry'ibihe. Murashobora gufata ivyicaro vyanyu. Aratubwira mu butumwa imfungurwa zimwe rudende z'intama bwavuzwe 12 z'ukwa kabiri mu 1999 muri Equateur. Aratubwira ngo rero nimba Revera William Branham canke Mwendata Branham igihe yavuga ngo igihe marayika yamubwira yuko azozunguruka mu isi agasengera n'abami, we kuba yari umuntu aciye bugufi bari kumutwenga. Mbega none bigizogenda gute ubu bavuga ngo hamwe n'ubutumwa bw'inkuru nziza y'ubwami ngo hazonyeganyizwa isi muri ko no kugaragara kwa mpwemu w'Imana, uko kugaragara kwasezeranijwe muri kino gihe ca nyuma. Rero murabe namba hariya baratwenze baranamuneguye mbere vyongeye kangahe cane mwa kino gihe. Hariho na bamwe bavuze bati urya ntazi ni yari karaja nkuko bavuze mu gihe ca Mose. Ati murabe turiko turazunguruka gusa ntatsi no kutuyobora, ariko murabe si kubyagaragara ngaho Mose mu mubiri w'inyama yagaragara umengo ntatsi vyari karakora, kandi iryo nido benshi bihendako bagatsitazwa no mubiri w'inyama, bibaza yuko bari canke bamaze igihe canke imyaka mu butumwa canke bafise ubunararibonye ngo ivyo kuri bo nivyo bikomeye cane kurusha uwo muntu. Nivyo bo bibaza yuko baruta uwo muntu yarungutswe n'Imana. Bo bibaza mbere ngo nibo beza kumurusha. Ivyabaye kuri Data na Biramu na Kora na Aroni na Miriyamu, murabe bagiye mu vyo kurengera Mose, ariko batereza kuzirikana yuko atari umuntu n'uri mw'uwo muntu, kandi nubwo yokora ikintu womengo kigaragara umengo ntazi ivyo ariko arakora. Aho niho benshi batsitarira, kandi ivyo dutegerezwa kubizirikana tukabimenya neza. Nitugerageze kwishira hejuru kurengera igikoresho mu runyama. Intumwa Imana iriko irakora mu gikoresho igikorwa cayo mwa kino gihe ca nyuma, ni nako vyabaye no mu bindi bihe. Rero abandanya avuga ngo ivyo bizobuko kuko no kugaragara mu kuragwa mu mwuzuro, ni mu kuragwa mu mwuzuro k'ubukozi. Rero mwibuke yuko ikintu kimwe ari kuragwa mu mwuzuro k'ubukozi, ubukozi ico gikoresho kiba gifise, ikindi naco ni ukuragwa mu mwuzuro kw'igikoresho, ikindi naco no guhindurwa kw'igikoresho. Ni mu kuragwa mu mwuzuro k'ubukozi, ubukozi bwa marayika w'Umwami Yesu Kristo, kugira ngo hashobore kuza kuragwa mu mwuzuro kw'abana bose b'abahungu n'abakobwa b'Imana. We yaratubwiye mu
gitabo c'imirongo ku rupapuro rwa 29 murongo 245 murabe aravuga ndizera yuko haje ukundi kunyiganyiga kw'isi yose ibintu nababwiye n'ukuri ku munsi w'urubanza nzobasanga hariya tuzohurira hariya mwino nkuru nyene ukunyeganyega kw'isi yose akarongo kaje iburyo n'ibugereko bizifuruka n'akarongo kerekeza mu ibugereko bizifuruka ku munsi w'urubanza nzobasanga hariya muri iyo nkuru nyene ndabizi neza ndabivuze mpagaze hano rero ndazi yuko mwebwe mwese mushobora kubona ico arico nukuza ko gusigwa gukomeye cyane kandi kwimbitse kwa mpwemu yera hejuru yandika ati haje ukundi kunyiganyiga kw'isi yose hepfo naho ngaho ku rupapuro rwa 29 kuri uwo murongo hepfo yandika ngo ugusigwa ndetse vyongeye murabe ku rupapuro nyene rwa 29 umurongo wa 249 haravuga ngo ndizera yuko ishengero ry'Imana nzima ririko riraja ku rugero rw'uko rizonyiganyiza isi yose. Ngaho ku 29 hepfo yandika ngo ukunyiganyiga kw'isi yose. Bizoba mu gihe gito ndarindiriye yuko ndarindiriye ko bibamwe iki gikorane ndarindiriye ko bibunyene kuko yipfuza kwa gatatu mu kugaragara kwako kwa nyuma murabe yipfuza kuja muri Israel kugira ngo ahindukirize ubwoko bwe bwa Israel kuri Kristo yipfuza gushitsi yerekwa gihema yaragerageje mu buryo bwinshi kubikora ndetse vyongeye yaranavuze ngo nzojana umugore wanje mu cumba gito ninjire niyo abagore babiri kugira ngo ndabe ko bicamwo rero aravuga ati ndipfuza yuko vyo ugusigwa hukabita ishengero ryose ry'Imana nzima nabo bagahagarara nk'ingabo zidasanzwe bakagendagenda abarwaye bazokizwa n'ijambo gusa ibipfamatwi bizokumva impumyi zihumuke abapfuye bazozuka ububasha bw'Imana buzonyiganyiza isi mu bubasha bw'Imana nzima turi mwivye nyene ubunyene ndizera yuko vuba bizoba acapura ibiri kuzifuruka ibubafu n'ibihe vy'ishengero hejuru yandika ngo vuga ijambo ndetse kandi yandika ngo iyerekwa gihema yandika kandi ngo izuka bananya kuvuga kandi mwibuke gusa nkuko nababwiye ku kugenzura mfata ikiganza nkamenya amabanga y'imitima ingene ibyo bintu byagiye birashitswa uko niko byagenze nkuko nyene uko niko bimeze niko byabaye nkuko nyene ku buryo bw'uko havuze yuko bizokorwa kandi biri neza mu vyanditswe nkuko namwe nyene mweretswe ingene mwagiye muramenya amabanga y'imitima nkuko Yesu nawe yamenye yashoboye kumenya wa muntu yakora ku mpuzu ziwe nkuko byabaye mu mvura y'agatasi n'iy'urushana imvura y'agatasi n'iy'urushana zizoba ziri hamwe yandika ngo imvura y'urushana n'iy'agatasi rero mu mvura y'agatasi no mu mvura y'urushana aho niho mpwemu yera aba yasutswe rero imvura y'agatasi ni ubutumwa bwiza bw'ubuntu ico kiringo carugawe nuko rero ico gikoresho kirazi kiratahura iyo havuzwe ku kiringo c'ubuntu muri ico gikorwa c'ubucunguzi ico umwami yakoze mu kuza kwiwe kwa mbere kandi arazi ico arico n'imvura y'urushana ariko arukuza kwa kabiri k'umwami rero murabe mwizo zibiri zose mpwemu yera arasukwa rero ncavuga ati gute yiza murabe mu byo yanditse we hano yatwandikiye ngo imvura y'agatasi akarongo mpwemu yera ariko arasukwa rero mwibuke yuko ibyo byose byabereye ahera yandika kandi ngo imvura y'urushana mpwemu yera ariko arasukwa none ni hehe ivyo bijanye n'ahera ha cane ariho mu bugingo bwa buri wizera ariho hera ha cane h'ingoro y'umujyi w'impwemu y'umwami rero bandanya kuvuga hano aho twagarukije rero
ibyo birakomeye kandi nibanga kandi ni mu mabanga ni ibanga marayika yaherekeza mwene data Branham yamubwiye ko atosigura. Rero ndibaza yuko namwe nabasiguriye ibihagije. Reka tubigarukirize ngaha. Rero muri ubu butumwa ibintu bigezweho bigaragazwa n'ubuvugishwa. Aratubwira ko papuro rwa 35 aravuga ngo we aha uko yari ejo niko ameze wa munsi, kuko uko yari ejo n'uyu munsi niko ari kandi niko utubura ngo dukurikirana, kandi yihishura uyu munsi kurusha uko yihishuye mbere wa munsi. aza biciye mu ngano, igiti n'umuguruka, byose byaraheze. Ubu turi mu ngano, murabe. Ubu twasubiye mu rugano ruzwi nk'uko ruzwi. Murabe ingene yimenyekanisha kuri aba bantu. Rero mwibuke ingene Mesiya wiwe, rero mwibuke nka Mesiya wiwe imbere yo kurangiza canke imbere yo gusozera, imbere yo kurangiza de la palabra prometida mw'ijambo ryasezeranijwe ry'igihe c'ishengero. Murabe wewe we yarabiyeretse abo utuburungu dutatu nk'uko neza yavuze ko azobikora muvugishwa. Murabe inkumi z'ibijuju n'abateba kwizera, ibintu byose bavugishwa banditse yatereza gushitsa mu vyitwararike. We yashaka kuvuga mugabe, we yashaka kuvuga ijambo ry'Imana. We ntiyaje kuri ngo babwire bukwi na bukwi ati ntimuzi, ati ni jewe Mesiya yazutse. Ntiyigeze avuga ibyo. Murabe we gusa yabahaye ivyanditswe nk'uko yabikoze Yohana n'abandi bose basigaye. Murabona bo gusa bategerezwa kuvyumva biciye muri bo nyene bwabo, bari bo bicira urubanza. Rero ntusinzire c'urubanza wenyene bwawe. Yandeka ngo uyu munsi ngo mu mwumve biciye mwizuka. Inyuma yandika ngo ijambo ryerekana abasuku b'Imana, ariko sibo bonyene bigaragaza, sibo biyerekana. Rero abananya avuga hano aho twari twagarukirije. Murabe igihe mwene data Branham yabona mwiyerekwa ry'ihema, yabonye ibintu byose byari ko birabera ngaho. Ntiyari mwene data Branham wari karakora, we yabonye ibitangaza byose, abona n'ibindi byose, ariko yari uwundi yari imbere muri icyo cumba gito c'imbaho. Namba yari uwundi yari ngaho. Rero no kure cari gikoresha Imana yari kwirakoresha muri ico gihe, aho we yimuwe abona ibintu byose byari ko biraba. Hariho igikorane. Nuko rero ico gikoresho, ubwo bukozi bwari bwagiye burakuzwa. No kuvuga ngo hari haciye igihe bigenda biraba bukebuke. None n'abatari we yarinde none yari ngaho mu gihe intumwa zose Imana yarungitse zagiye no kurondera ubukiri muzima hagati mw'ishengero hagati mw'ishengero muri kino gihe ca nyuma, kandi akaba afise ubukozi bwo mw'ihema. Turi cyane nk'uko rero abananya kuvuga. Kandi inkingi y'umuriro yagiye mw'ico cumba gito. Mwene data Branham yariko araraba akiri kure kugeza ico gihe, ariko ntimugire ikibazo. Hanyuma hazoza n'abamarayika bose ntumwa, kandi ibyo reka tubigarukirize hano, kuko ivyo bizoba igihe hazobukuragwa mu mwuzuro, ko umwana wa kabiri w'Imana azoragwa mu mwuzuro, kuko uwa mbere yarazwa mu mwuzuro. Mukundwa wacu Umwami Yesu Kristo, kandi niwe mwene wacu mukuru, kandi n'aba mwene wacu mukuru yararazwa mu mwuzuro, n'abandi bose natwe nyine tuzoragwa mu mwuzuro. Rero murabe namwe ibintu byose bijanye n'iri yerekwa ry'ihema, ariryo riri mu kimataniro c'indwi, mw'ibanga rya kimataniro c'indwi no hari iryo yerekwa ry'ihema. Nuko rero ikimataniro c'indwi gusa nico gishobora kutumenyesha iryo banga. Ninde ashobora kutumenyesha ibanga ry'ikimataniro c'indwi? Ni ikimataniro c'indwi ubwacu, umwami ubwiwe mu kuza kwiwe. Kandi mu gushitswa kw'ikimataniro c'indwi niho hazoshitswa iyerekwa ry'ihema. Mwumvise ingene byose vyoroshe, biroroshe. Rero mwibuke ijambo, kandi ahari mu 1999. Rero murabe ngaha muri 2017 zitatu z'ukumunani aho yatubwiye ngo nimwabona wa muvugishwa ntumwa w'ikimataniro c'indwi. Murabe
imyaka myinshi hanyuma imyaka 17-18 aca yongera gusubiramo nka bya bintu nyene yavugira hariya yavuze ngo ikimatara c'indwi gusa nico gishobora kutumenyesha iryo banga, kandi ko muri iryo banga kandi ko ari mu gushitswa ko ikimatara c'indwi ko ari hazoshikiriza igerekwa gihema. Rero aha ntatubwiye ngo nimwabona wa muvugishwa ntumwa w'ikimatara c'indwi muzaba muriko murabona ukuza ko mwami ari kumwe na Mose na Eliya ashitse ubuvugishwa bwo kuka kwa gatatu mwiyerekwa y'ihema rini Karpa Cathedrale, kandi aho niho muzombonera ubundi bushasha. Ndabakunda cyane Imana bahezagire, aho niho tuzomubonera nawe nyene, kuko mwibuke yuko marayika na mweda Tabranamu bamanutse mu gihe runaka aho mu cumba gito c'imbaho. Nuko rero we ngaho ariko aratubwira yuko muvugishwa ntumwa w'ikimatara c'indwi igihe azoba ariko arashitsa ivyo, igihe abantu bazobona uko kugaragara ngaho, ariko kwari kuzotangura azana ijambo ahishura ijambo avuze ngo aho muzamene yuko murabona kuza ko mwami ari kumwe na Mose na Eliya, kuko ukuza ko mwami no kuza ko mwana w'umuntu azananye n'abamarayika biwerera bananya kuvuga ninde azoshitse yerekwa gihema n'ikimatanije c'indwi. Mwabonye ninde azoshitse yerekwa gihema n'ikimatanije c'indwi? None ni gute kandi azoduha, kandi ni gute azoduha azotumenyesha ibanga ry'ikimatanije c'indwi? Nimugire ikibazo, imituragarongo yo mu byishuwe izotumenyesha iryo banga, kandi nijwi rya marayika w'inkomezi manuka ava mw'ijuru rya Kristo aje afise igitabo kizinguruye mu kuboko kwiwe. Rero murabe ubutumwa ingabire z'Imana buri gihe zama zifise aho zikorera canke ikibanza cazo. Aha aratubwira ngo urupapuro rwa 16 aratubwira ngo murabe igihe Yesu yarema imitsima yafashe igipande c'umutsima arema imitsima mu cari kiri umutsima. Igihe yarema ifi yafashe ifi yari yarabanje kurema aca kura ifi muri iyo. Ivyo nivyo kuri yafashe amazi akanya gato ahinduka vino, yakoze vino muri ayo. Ivyo nivyo kuri, ariko twaramubonye hagati muri twebwe mwene misi ya nyuma arema ibintu neza neza atashingiro na rimwe rihari. Ivyo navyo nivyo kuri, kugira ngo areme inkezi aho zitari ziri. Bapfu yandika ngo Imana uyu munsi ireme inkezi uyu munsi. Rero inkezi mwibuke ko ari ijambo, zishushanya ijambo. Ahatari hari ijambo murabe aho niho yahawe uko gushirwa kw'imituragarongo aho bitari biri. Ivyo nivyo kuri, gwagoma ari Imana, we ni Imana nkuko yamye, kandi buri gihe niko yamye, kandi azokwamara uko nyene. We kandi ni Imana, kandi imitima iteba kwizera ibintu byinshi. Tubona gutatu atana kimwe ushoboye gufata ariko ugakora ibi ukavuga bikaba yandika imitsima n'amafi iburyo. Murabe rero turabona yuko tubona gutatu we yarigaragaje, ibikorwa yakoze byarerekanye yuko yari Imana, byarerekanye uwo yari we, kuko yaravuze ati namba nakora ibikorwa bya data nuko ntimunyizere. Rero ivyo murabe hano yanditse inyuma hariho ibintu yahanditse ivyo yadusigiye. Yanditse ngo ubumana ejo n'uyu munsi mu mubiri. Ubumana ni ubumana bugaragazwa n'ibikorwa. Yagwije ifi n'imitsima ejo, uyu munsi naho yaremye inkezi. Rero ivyo nivyo ikimatara c'indwi cobaye kiriko kirakora nka kino gihe ca nyuma, kandi aho niho twokimenyera kw'iherezo ry'ibihe. Bananya kuvuga rero twabonye ibishushanyo n'ibigereranyo, kandi n'ubu turacari ko turaba mu gihe aho Kristo akiye ku ntebe yo kutuvuganira, ariko vuba cane azoyivako. Nuko ibintu byose vyarishijwe n'ingero bizohinduka ukuri, kandi uherebwe ukabandanya ibintu bizoca bihinduka cane ku bw'ineza ya mwebwe mwese, ndetse no ku bw'ineza yanje n'ishengero ryose ry'Umwami Yesu Kristo. Nabibabwiye nkuko mfise ukwirinda kandi no kugira amakenga, kuko ibi ni ibintu
binyegejwe mu by'Imana yabwiye mwene data Branham ko atovuga ikintu na kimwe. Ico gituma hamwe n'ibyo tumaze kumva birahagije kugira ngo tuzirikane yuko turi hafi cyane y'ukuragwa mu mwuzuro ko abahungu bose n'abakobwa b'Imana, kandi ko hazoba ubukozi bwarazwe mu mwuzuro. Kandi biciye muri uko kugaragara, biciye muri ubwo bukozi, Yesu Kristo mareka w'isezerano, Imana izonyiganyiza inosi nk'uko bitigeze kuba mbere, nk'uko utigeze kunyeganyizwa. Ku rupapuro rw'ijana na 57 mu gitabo c'imirongo, murongo wa 14 busindwi, haratubwira uku gukurikira. Aha aravuga ngo ndiko ndubaka gusa, isaha iregereje aho mwe muzobona haba ikintu, igihe hari ikintu kizoca kiba, kandi uku kunyiganyiga kose n'urufatiro rwose aha gusa rwashizweho urufatiro kubwo ubutumwa buto buzonyiganyiza amahanga yose. Rero jewe ndiko ndibasira abagore, rero ari ikintu yashize hejuru kiriko kiragenda kibakubita ku mitwe. Ngaha ku murongo yandika ibubafu ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami, hejuru yandika ngo urufatiro, umushinge w'ubutumwa bugufi buzoza kandi bunyiganyiza amahanga. Ndetse murabe no ku rupapuro rwa 28 naho nyene aratubwira, canke urupapuro rwa 12 ahubwo urupapuro rwa 12 urupapuro rw'umunani haravuga ngo n'ubu turacari ku ruhande rw'intsinzi, kandi nuko turi muri Kristo, kandi igice nticigeze kivugwa, turacari mu ntango. Murabe igihe bizosohoka biriko biraba, hazoba ari igihe aho inosi ya kera izoterezwa kuronka kunyiganyizwa nk'uko utigeze kukugira mu minsi yayo yose. Ibintu bikomeye cyane biri imbere, gusa twebwe ntidushobora gutuma biza ngo bibe, gusa no kurindira nk'uko Imana ivyigisha. Ndetse no ku rupapuro rwa 48 ngaha haratubwira kuri ivyo, urupapuro rwa 48 murongo wa 4:14 aravuga hariho kunyeganyega gukomeye cyane mu batoranijwe. Ikintu gikomeye cyane kiriko kiraba, ariko abisi nta na kimwe babizi ko, kandi uko niko ubutumwa bukomeye cyane kuno munsi, ubutumwa buri kubura nyeganyiza kuri uyu munsi, ariko yamasigarira nivyo mubategura. Kandi murabe urugi rwari rwuguruye mu ijuru, ijwi rya mbere nabanje kumva ryari ijwi ry'inzamba, iburyo yandika ngo urugi Kristo. Iryo jwi ryari ryajwi nyene ryari ko rigendera mu bitereko ku matarandwi vya zahabu, ryajwi nyene. Rero amaze kwigisha ibanga ryose ry'ibitereko ku matarandwi vya zahabu, afise inyenyeri indwi, yambaye perike yera, amaso yiwe ari nk'umuriro. Nuko numvise ryajwi nyene, niyumvire rivugira mu ijuru, acapura iburiko z'imfuruka nibe vy'ishengero, n'akarongo kirekeza mu iburiko z'imfuruka yandika ngo ijuru, hejuru yandika ngo ukunyiganyiga gukomeye cyane. Ku 49 murabe no ngaho nyene aratubwira kuri ku murongo wa 122 yaravuze ngo rero ibi ntimuvyibagire ko Imana yasezeranye ukunyiganyiga gukomeye cyane n'ibikorwa bikomeye cyane. Rero ibi vyandike mu manote abariko barandika yuko ivyo umuntu yita ibintu bikomeye cyane bihambaye, Imana ivyita ubupfu. Ivyo umuntu nawe yita ubupfu, Imana ivyita ibintu bikomeye. Ivyo ntimuvyibagire, ivyo ntimuvyibagire. Ivyo bizobafasha mu myaka yose igiye kuza, kuko turondera ikintu gikomeye cyane igihe cyose, kandi twamba turiko turaronka ibintu bikomeye cyane, ariko abantu bo mw'inosi ntabyo bazi. Mwibuke abisi bari mu kunyiga gukomeye cyane kutigeze kuba ubunyene ishengero ryo kw'isi. Iyandike bubafa amaja hejuru ati igikomeye cyane, ukunyiganyiga gukomeye cyane, guhambaye cyane. Rero abananyavuga hano twagarukirije mu butumwa imfungwa zimwe z'urudende z'intama, banaya kuvuga ngo mwene Branham yaravuze yuko hatazoba nakenewe gusengera abantu. Ati ubu turasengera abantu, ico gihe nta nubwo tuzosengera abantu, ahubwo tuzovuga ijambo, tuzotegeka
azoba ari ugutegeka atari ugusenga ahubwo ugutegeka n'ibintu bibiri bitandukanye cyane. Murabibi ku rupapuro rwa 38 ngaha mu gitabo c'imirongo atubwira murongo 315 aravuga ngo ivyaremwa byose biriko biraniha birindiriye kugaragara kw'abana b'Imana, birindiriye ikibanza aho indwara azoba ari haguruka, bizoba nk'uko nyene impumyi zizohumuka, ibipfamatwi, ibiragi, twebwe turabasengera. Ariko aho rero wewe uzotegeka, ntiyavuze ati ibimenyetso bizokurikira bizera, bazosengera abarwayi. Yavuze ati bazosenda abadayimoni, nzobikora, bo bazobikora. Nimwabwira uno musozi, si ninavuga ati we niwabwira uno musozi ati va ngaho uje hariya, ntubikekeranye mu mutima, ico dukeneye ni ukuragwa mu mwuzuro. Hejuru yandika ngo uguhindurwa, hepfo naho yandika ngo ukuragwa mu mwuzuro bingana nico dukeneye. Wewe uzokomera, wewe uzotegeka, dokosora uzotegeka. Hejuru yandika ngo mu gasongero k'umusozi kugaragara kw'abana b'Imana. Rero kuvuga hano nkuko Yesu yavuze abwira ca gihuhusi. Yesu ntiyavuze igihe hariya mu gihuhusi, igihe yari kumwe n'abigishwa biwe ariko agendera mu bwato hari igihuhusi ciza. Ntiyavuze ati data kiza abigishwa bagira bahomne. Yesu yarategetse nke gihuhusi. Hari incuro zibiri aho habaye ibihuhusi, kandi murabe namwe Yesu yarasemereye, Yesu yarahagaritse ico gihuhusi. Ntiyagiye gusenga kugira ngo igihuhusi gihagarare, yarategetse igihuhusi nkuko byongeye na Revera Uriya Branham yerekanye. Ariko arabigenerwa n'Imana kugira ngo ashireho ishusho n'ingero y'ibizokorwa mwa kino gihe ca nyuma mu kuragwa mu mwuzuro. Kuko ni mwa kino gihe ca nyuma aho turiko turabona kandi turiko turatahura iherezo ry'ibihe gute mu kugaragara ko kimatanije c'indwi arico kiriko kirashitsa ibintu byose vyasezeranijwe, ibintu byose byabonywe muri kigerekwa y'Emanini Karpa Katedrale. Duhaguruke duheze twakire bityo mwa kino cirwa kumenya iherezo ry'ibihe. Uwo twishimira mwene data inshuti Dr. William Soto Santiago.